Uh, Hola, yo soy tu quiropráctico Sussex County y este es Martin. Y ello es aquí porque su espalda te duele. 7 a 10 es tu espalda. Y yo sé mi español es no mucho bueno, pero yo quiero practicar mi español cuando yo hago quiropráctico, porque yo sé muchas personas hablar español. Y si yo puedo hablar español, yo puedo hacer quiropráctico con más personas. Okay, told me somebody said, oh, maybe come back. Oh, where you go? So, si tú puedes hablar con la cámara. Gente, sí, que yo puedo recomendar gente que pueda venir aquí con ustedes, que les den ese tratamiento. Sí, y cuando tú vienes aquí ayer semana, ¿tienes 6 a 10 a tu espalda? ¿Te duele? Right now, so it's easy, but we're working, no? Okay. Y hoy, ahora es 7 a 10. This morning, yeah. Este mañana es... Yeah. Okay. So, nosotros hacemos quiropráctica aquí y necesitas boca arriba. Okay. Próximo a mí. Muy bien. Y cuando yo hago quiropráctico, yo hago quiropráctico con mis manos. Y hoy yo hago sus músculos para su nuca, porque sus músculos es, ¿cómo se dice? Tight. Tensos. Tensos. Yeah. Sus músculos es tensos. ¿Hablas conmigo? Si este es fuerte. Está bien. ¿Está bien? Sí. ¿Cómo está tu fin de semana? Busy. Busy? ¿Cuántos días tú trabajas? 6 días a la semana. 6. ¿Domingo no trabajo? No. Sábado, como 100 llantas. Yo estaba preocupado para... Oh, dice, te duele mucho la espalda, yo sé. Ya. No hay problema. So, su nuca va allá y va allá. So, mis manos hace quiropráctico aquí. Muy bien. Y allá. Muy bien. Como este. Bien. Inspirar, cabeza amigo. Muy bien. Y uno más. Boca abajo, por favor. And it's okay? Okay. There you go. En sus músculos es mucho tenso aquí. Posible es el dolor. Sí. Pero cuando yo hago quiropráctico contigo ayer semana, ello es una 6 a 10, te duele y cuando... Solamente cuando duermo yo pienso que en la cama, al otro día amanezco. ¿Así? Con ese dolor. No sé si es bueno dormir en el piso. On the floor? Yeah. ¿Es no mucho? No. ¿Es okay? Yeah.
Inspirar. Muy bien. ¿Cuántos días no tienes dolor ayer semana? Cuando yo hago contigo. Tú vienes aquí y 6 a 10, y then yo hago quiropráctico contigo y tú hablas 0 a 10. ¿Sí? Alrededor de dolor. Sí. Pero ¿cuántos días tú tienes no dolor? I think 2 días. 2 días, Yeah. and then Alrededor. te duele Yeah. 3 días. Okay. Posible porque yo trabajé el sábado muy fuerte. Okay. Alcé muchas llantas y todo eso. Es lo que me... 2 días es bien, pero yo quiero tú no tienes dolor todos los días de la semana. ¿Es no mucho aquí? No. Es de este lado. ¿Es más allá? Sí. So, necesito hacer allá porque sus músculos aquí es mucho tenso. Y cuando los músculos aquí es mucho tenso, es no bueno para su espalda. Y hablas conmigo si este es fuerte, ¿ok? Ok. ¿Es ok? Ya. Ahí. ¿Tienes duele allá o solamente aquí? Solamente aquí. Ok. Es más bueno te duele solamente allá, porque si te duele aquí también, es más trabajando para nosotros. Oh. Muy bien. Boca arriba. Y necesitamos hacer quiropráctico su duele. Relax. Muy bien. Bien, amigo. Muy bien. Inspirar. Todo. Muy bien. Boca arriba. Ven. Inspirar. Muy bien. Que más allá. And bend aquí. En este, como jugar fútbol. Pero cuando tú haces allá, Okay. sí. Hablas conmigo si este es mucho fuerte, ¿es ok? Sí. Incluso está tronando, se siente. En este es para sus músculos. Okay. ¿Qué otra? ¿Ustedes tienen business card? ¿Qué? Business card. Sí, tengo business cards. Ok. En otro ¿Por hay qué? hay una tienda mexicana y puedo poner el business card ahí y la gente lo ve. Oh, ok. Es bien profesional. Business card a español. Yeah. No, en inglés no hay problema. Inglés es no problema. Yo pongo en la tienda mexicana Ok, y la gente llega ahí y va a ver el quiropráctico. perfecto. Bueno, para ustedes también. Gracias. En este.
¿Cómo? Sí. ¿Es no mucho fuerte? Muy bien. And uno más allá. And bend. And inspirar. And todo. Muy bien. Ok, este es todo para ti. Ok. Hablas conmigo. ¿Cómo está tu espalda? ¿Qué es tu nombre? Primero. Bien, Martín. Bien. Sí. Hasta 0 a 10 hoy. Entonces, ahora está bien. Está bien. Sí. Pero ¿qué es un número? Posible un poco más abajo el dolor. Ok. 2, 1, Sí, por aquí dos. 2. Ok. So este es todo para nosotros. Yo soy Dr. Will Holdsworth, quiropráctico Sussex County, and Pain Relief Chiropractic and Indoor Family Chiropractic Center. Muchas gracias and adiós. Ay, gracias. Gracias. Thank you.